Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube no nawb, hnub no kuv coj nej sawv daws nrog kuv mus saib peb cov Hmoob los yog cov niam cov txiv lawv muag dib zoo li cas nawb. Qhov chaw muag dib no lub npe hu hais tias zos Laj Npleev nyob rau lub nroog Tooj Ua nawb. Yog leej twg xav yuav noj no los tuaj yuav tau. Tsis muab pom tshuav, tsis muab tom tsis tshuav no, lawv mus tsis los nqa tuaj ces tsis xav noj, ces rau koj mus. Xav noj. Tsam niam no loj cas lawv yuav li cas li. Loj, ho yog yog no peb lub tej. Peb tab pom ntxawg muab tus pas khau ceg no nkaus uv rau uv txhu nuav cas. Tsis ngo pob ngo ne, tsis laim ua.